Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum Bos Bis, ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Oke Bos Bis, di video kali ini Oting mau mereview ini ada obat laserin madu untuk anak. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, Oting mau disclaimer dulu, Oting bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website yang Oting baca ataupun tulisan yang tertera pada kemasan. Jadi laserin madu ini merupakan obat tradisional yang diformulasikan dari sari-sari tumbuhan berkhasiat. Obat ini juga berfungsi untuk meredakan batuk, melegakan pernafasan, serta mengatasi gejala masuk angin pada anak-anak. Kombinasi dengan madu membuat rasa obat herbal laserin menjadi manis dan disukai anak-anak. Nah, untuk komposisinya ini tuh terbuat dari herba Euphorbia hirta, jahe, cengkeh, daun sirih, daun saga, buah karmadon, menta arvensis, daun hibiscus, minyak permen, sari akar manis, dan mel depuratum atau madu gitu ya. Indikasinya untuk meredakan batuk sesak, dan melegakan pernafasan, membantu meredakan gejala masuk angin seperti mual dan muntah. Nah, di dalamnya itu kayak gini Bos Bis. Jadi ini tuh botolnya terbuat dari bahan plastik, jadi aman ya kalau misalkan disimpan di tempat yang tinggi. Nah, untuk dalamnya itu cukup ada obatnya aja Bos Bis, nggak ada sendoknya ya. Nah, untuk dosisnya ini tuh untuk anak-anak 3 kali sehari 1-2 sendok teh ya. Untuk bayi itu cukup 2 kali sehari setengah sendok teh. Penyajiannya harus diberikan setelah makan ya Bos Bis. Jadi kalau misalkan Bos Bis mau ngasih obat ini ke anak-anak Bos Bis, harus dipastikan anak-anak Bos Bis tuh makan terlebih dahulu. Lalu untuk harganya, setelah Oting cek di website, itu ada yang jual dari harga mulainya 6.000 sampai 10.000 rupiah. Oke Bos Bis, cukup sekian untuk review kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Assalamualaikum.